teatraalsed
tapeedid. Need olid nagu sellised abijooned, nagu millega ennast rahustada, kui kõigepealt tekest plaani joonistada, mille siis edasi rääkima saab hakata, siis kohe koosneski minu jaoks kõigepealt sellest läbitavast joonest siis selle korruse kahe sissepääsu vahel. Ja siis ma kohe mõtlesin, et kindlasti on need ruumid paratamatult juba erinevad, et ma saan selle suure ja väikse ja selle kodus tehtu ja kuskil eemal keerulistes oludes ja väikeste vahenditega tehtud väikese formaadilise asjad selle dimensiooni sisse kohe, siis kohe need stuudiad. Et see niimoodi järjest kasvas nagu tuttavale pinnale lisandusid siis selle pooled aasta jooksul lihtsalt need elementid, millest ma varem siin ei teadnud. See on selle hästi praktiliselt algusest rääkides, et nagu praegu ka kataloogis see välja tuleb, et on nagu see tööruumidest tulenev tematika, et võib-olla koduvõtte teema ja siis uued ja võib-olla keerulised keskkonnad stuudiotes, siis maastikud kui midagi sellist piisavalt abstraktset ja turvalist, millest sa mulle meeldib tõlkida oma mingisugusele identiteedi otsingud võib-olla kuskil natuke peenutsevas Austrias või siis arusaamatus Jaapanis. Ja siis mulle meeldis, et Matthew Post selles kataloogis rääkis abstraktsest kunstist, sest et lõpuks sellel näitusel võib-olla ma kõige rohkem nautisin tööprotsessi seda osa, mis tegelikult üldse puudutas kujundeid ja värve. Et ma lihtsalt sukeldusin mingisugusesse geomeetrisse ja kujundite lõhkumisse ja kokkupanemisse, millest mõned mõttes võib-olla on raske rääkida või kirjutada, kui sellega ise ei tegele või võib-olla see on liiga vana olnud või ma ei tea, millistel muudel põhjustel. Aga siis just, et see oli üllatust, see ei ole niimoodi kokku lepitud, et Mähti sellest kirjutab. Aga tegelikult selle näitusel ka paralleelselt ilma üldse oma vahe suhtlemata, see moodustab lõpuks hästi olulise osa. Pealkirjast ka nägema. Pealkirjast mõtla. Ja siis selle pealkirja pidime ka aga hetke välja mõtlema. No ja kui tuleb pealkirja, siis juba võib-olla mõned asjad võiks juba selged olla. Kui olete see, mis on võimalikult lõppu, aga muusime näitse pool. Tuli see natuke varem välja mõtla. Ma sirvisin Alistair Bonneti raamatus seda kohta, kus räägiti Sandy saartest ja mis moodi need siis kuni alles hiljutiste aastate nii merekaartidel on kogu aeg eksisteerunud, kuid siis selgus, et sellist saart ei ole olemas. Ja seal oli selle kohta siis see lause, mis on siis inglise keelne pealkiri praegu, et Hundreds of Illusions charted as land. Ja siis ma mõtlesin, et see land, et see on küll nagu siis selles kontekstis saar, aga samas see on siis ka maa või maastik või et see läheb nagu kogu selle varemete ja lossi näituse ja mõned Austria näituse selle maastiku mustri ja nende seostega vägesti kokku, et lõpuks kui siin näitusel mingid elementid ja see mets veel ja kõik asjad kokku saab, siis mingis mõttes need tähendused üldse kaovad ära, sest et sellises kompotis need on väga raske üldse lugeda, et see ongi lihtsalt võimalus, et kas külastaja on eelmist näitust näinud ja kui ta ei ole, siis sellest ei olegi midagi, et sellest on võimalik täiesti lahti.
mälestada. Aga samal ajal, et kas on siis see illusioon ja mälestus sellest eelmisest, sellest näitusest ja kus see muster just kui võinud sulle ei tähistada, aga nende tapeetide puhul võib-olla see on see ära kohtunud. Mina mõtlen, et võib-olla Peeter, küsimus selles mõttes oli nagu ülekohtune, et võib-olla jah, et ei saakski nagu abstraktiivne küsida, mis see on. Millest sa räägid? See on abstrakt, see on... Minu küsimus tegelikult oligi pigem see, et kas ta on puhas abstrakt, et kas siin taga on midagi, mingisugune story, mingisugune narratiiv, mingisuguse, noh, ma ei tea, identiteedi probleemi, mis iganes, või on see puhas abstrakt? Sinu jaoks. Ma meeldin tea. Või noh, nagu alati, et mõisti puhul, eks ole see, mida mõistnik teeb, ta loob uusi maailma, mida veel eksisteerid. Ta ei peagi saama nendest maailmadest rääkida selle vana maailma keeles, sellepärast, et neid sõnu veel ei ole olemas või noh, neid konseptsioone veel ei ole olemas. Et mina selles mõttes mõnikord nagu toetaks mõistniku õigust vaikida. Mina toetan seda 100%. Me vaikime selle näitusega sellest, et me valisime näitusel ainukene tekst, mis ei ole kunstiteos. Need väiksed tekstid on kunstiteosed. Ainuke tekst, mis ei ole kunstiteos, on näituse pealkiri. Et me ei pane etiketaaži, me ei pane pressiteksti, me ei pane saatvat teksti. Et me tahame, et see räägiks siis enda eest. Ja meil oli Lauraga, või Laura oli minuga kogu aeg probleem selles, et ta nagu ütles mulle kogu aeg, et ma ei kirjuta näitusest, et kui ma kirjutan mingisugust sissejuhatust midagi sellist, siis ma ei kirjuta sellest näitusest. Tegelikult minu jaoks oligi küsimus, et ma ei tea, mis see näitus on. Et ma tean, kuidas ma näen Laura loomingut üldiselt, aga seda, et mis see konkreetne näitus on, noh, et ma ei tea isegi, mida see pealkiri tähendab. Me mõtlesime selle pealkirja välja, me teame, et siin on sellised koostisodad, et umbes lautee kuju on umbes selline, mis iganes. Aga mul ei ole näimugi, ja ma tean, et siin on nagu, et siin on põhimõtteliselt veel lugeda, et erinevad riigid, erinevad mingid maastiku elementid, aga et nagu mida see mulle, mis ta tegelikult tähendab, seda ma ei teadnud. Ja see oli, kui ma kirjutasin sissejuhatuse novembris, siis ma ei saanud seda öelda, millest see näitus räägib. Ja ma arvan, et ma leidsin enda jaoks mingisuguse tähenduse kuskil 2-3 päeva enne näitud haamist. Aga see on see, kuidas on mingi minu tõlgendus ja ma ei leia, et see on üldse vajalik selle näituse puhul. Et see on see, kuidas mina võib-olla, kui keegi küsiks mult, et aga ütle siis nagu päriselt, mis seal taga siis on. Et siin ma saaksin öelda talle, et mina näen seda kuidagi niimoodi. Aga ma ei leia, et see vajab. Meid küsijad on ala. Mingi vastus on tavataskus ikkagi varu, et midagi tuleb öelda. Nii nagu praegu ka, et saame istumine mees, me peame midagi ütlema. Et formaat näeb ette siiski. Aga võib-olla omalt poolt ma kasutaks juhust ütleks ka seda, et mina ei olnud selle tööprotsessi keskmes selles mõttes, et seal oli pett seal aura. Ma tahan öelda seda, et seda oli kõrvalt nagu hästi tore vaadata. Et minu jaoks umbes peale, et ideaalne näituse tegemise protsess kõrvalt vaadates. Et mingi siuke nagu teekond, kus nagu selle ettevõtjad ei tea, kui nad alustavad, kuhu nad jõuavad. Ja vahepeal on seal, noh, siukseid käänkuid ja muutusi ja pöördeid ja otsimist hästi palju. Ja samas tee oli piisavalt pikka ajaliselt, et ta nagu sai seda kõike mahutada. Et minu jaoks kuidagi muutub aina enam ideaalis nagu seda sorti näituse tegemine, kus on piisavalt aega, et neid otsingid läbi teha. Et võib-olla seda ma tahtsin öelda. Laura, kas sinu arvates oli piisavalt aega? Ainult asi, milleks on piisavalt aega, oli muuseumis sees installeerimiseks, et selleks, et mul siia maali on hommikul head mõtled, kuidas seda näitust edasi teha või
See oli ikkagi see, et
sa paned mingid ühed elemendid paned sisse, siis sa paned järgmised mingil hetkel. Noh, et sul oli pidi olema see, et sul on projektori kiired, nende ees ei või midagi olla. Ja siis sa hakkad järjest nagu neid panema ja siis sa mingil hetkel jõuad selleni, et sul see suured elemendid on sees, siis sa saad panna neid väikseid asju. Tekivad, kui kasvame tada rada tulla, et sinna seinale tekiks see element, mis seal on, et puu ja üks väike maa, mida sa näed otsa seal tulles. Peab sa ära, et selle looga, et mis need seinad võib-olla mõned mõttes veel on ka, et... No räägi! Et mul oli alguses selline mõte, et see... et see natuke sellest nendest paikadest kinni hoidmine jääks siia sisse väga konkreetselt. Ja oleks kolm tuba, et oleks siis... noh, midagi siis nagu Eestiga seotud ja siis jälle mingisugune vastandus siis Austrias, see kõlab praegu väga nagu nii liiga spetsiifiline ja siis ma olin sinna Jaapanisse minema, siis ma lihtsalt tahtsin selle ära eksimise tunde nendes kõigis nendes kolmes, sest kui sa jälle uuesti tagasi tuled, siis see on sama raske. Et siis need pisikesed erinevused, mis igal pool on, et kuidagi nendesse ruumidesse siis lukku panna. Ja siis oli mul juba raamid tellitud. Et mida te praegu näete, et need on nagu nende samade tubade seinad. Et need mõõdud on jäänud samaks, aga te võite lihtsalt ette kujutada, et nad oleks kasti kujumised. et need toad läksid sassi lõpuks oma vahel ja need seinad on kõik erinevad. Muidu ma olen kujunud siis hoida neid lahus, aga see oli veel eelement, et siis mulle tuli see jut, mis Peeter juba mainis, et mis materjale teil oleks kasutanud kuidagi pidi ise loomulikuna mingisugusele paigale, et lihtsalt siis juhtus nii, et kõik need installatiivsed trikid juba olid igal pool. See oli siis nii, et selles kastis, mis siin on, seal pidi olema, et taga on videosein, noh, et ta pidi olema kuskil seal, pidi olema suur kast. Kuulad sisse minna, et seinavad maalid, siis sa oled sisse, seal on mere need kivid, mis on hästi siledaks uugutud, sellised väiksed on põrandaks. Ja siis seal pidi olema veel üks tuba, kus on vesi. Ja siis kõigepealt oli see, et kõigepealt tuli Kumusse pandi liiv maha, siis me läksime Veneetsias saasime, et umbes igas paviljonis on vesi igal pool. Ja siis oli veel kunstimaja pandi killustik, mulchi tehti hoopgaleriis, muld oli juba ammu olnud, muru oli ka kuskil seal. Kõige viimasena asjana tuli pähe, et on, kui olid need lehed olid maas igal pool, et kui kuivatada need ära, et nagu tuua siia põrandana, siis Laura läheb Pärinusse, ta järgneb VKPM-i, siis on lehed põrandana. Kirjutas, et täitsa lõppe, et kõik meie mõtud tehakse järjest ees ära, et täiesti lootus, et on. See on suhtes, et kui sa pikalt raamid, siis see on selle probleem. Ja siis me tulemus on jõudsime selline, mis maas ja meil oli see 100 ulma, kes merd oli olemas. Ja meil ei olnud merd veel vist või midagi taolist, siis ma mõtlesin, et kuskult tuli see mõttes soo. Ja siis me lasime kaks kuud hirmus, et keegi paneb sooval põrandu. Aga mis tahtsid üldse teha, et mõnetele panna? Ma ei tea, meil oli siit mõte. Aga ühule on see sama asi, et mõtlesin, et kõik asju pannakse põranda. Minu olen tükkis sinne, et on ainult asi, millest nagu sa või tiilasi ka. Et peab ta liikemata põrandal olema, et on üld sool ei ole veel enne olnud. Aga miks see põrand on lihtsalt, kui selle toal oli siis see piirjoon, et siis ma tahtsin selle põranda ka kuidagi ära markeerida. See oli siis ilmselt nagu selline ruum, kus... Mul oli nagu algus, ma olin nagu täiesti selles Jaapanis kinni ja nüüd siin on ka nii palju seda. Aga mul oli nagu selline teejoomise ruum kuidagi silmes, et kuidagi, et selle põranda materjali peaks saaks veel nagu istuda ka, et ma sulle need kivid ja võibolla selles põrandas on ka veel mingi geomeetriline mingisugune
rõigad mingi auk, et ühesõnaga see tuba, ta nagu oli siis kõik oli nagu tehtud spetsiaalselt, et tal ei olnud siis ei ühtegi külge vabaks jäti, nagu siin praegu enam ei olegi neid tubega. Et nii pidi siis mingi põrandamaterjal olema, kui siis no, ta oli vist laevalt kinni ja siis see videoprojektsioon oli sinna planeeritud. Et see tõesti oligi võib-olla kujundus juba nagu üle kui kõigest muust, et praegu ei ole seal kolm erinevat põrandamaterjal, aga see sool ja mõtlesin seda viimast ruumid juba, aga see nagu juba iseenesest on mingi tuba, et seda ei olnud võimalik ära lammutada, et siis et selle veepõranda tegemine oli päris pikalt kavas, aga siis juhtus. Ma arvan, et samas tal on mingi nagu töötav selles suhtes, et seal tekib see puhtuse element tuleb juurde. Mulle see, et keegi, kes see tuli jälle minnes tagasi Jaapani juurde, keegi leidis, et Jaapani kunstis valge lumeväli ja üksik puu, et see tähendab talle. Aga kui tegelikult nagu sellise totaalse keskkonna loomine on praegu hästi levinud, eks hästi palju näitused püüavad luua pigem keskkonda kui seda objekti seina või postamentideks. Et huvitav, miks see niimoodi on, et kui püüda, ma ei tea, kunstiteadlasena spekuleerida, Peeter, et kas see on mingi selles mõttes ajastu märk, et me elame sellel ajal, mida kunstiteadlased nimetavad või humanitaari nimetavad siis ärevuse ajastuks, et äkki praegu lihtsalt kunsti tööta, kui ta ei ole totaalne, sest et muu maailm ümber see, mis toimub, on niimoodi on totaalne. Mis sa arvad? Ma ei julgeks seda kindlasti öelda, et kunsti tööta, kui ta on erinud, kui ta on seinanud midagi sellist. Et mina arvates võivad väga lihtsalt asjad töötada. Okay, aga äkki ta on nagu liiga õrn ajal, kui käib sõda Euroopas või üks pagulas kood Euroopa poole. Et no, mina ikkagi mingisuguses ajastu vaimu kindlasti usun ja praegu juhuslikult on mingisugune selline totaalse keskkonna laine nagu kaasaväises kunstis hästi selgelt esi. Ma arvan, et see on see küsimus, et meil just op käis siin ja opil on koostused, kui nad filmivad mingeid asju suures kaanis, mingeid töid, siis nad arhiivi peavad pärast pole kirjeldama. Nad peavad iga selle suure plaani kohta ütlema, et siin on see kunstnik ja see kunstiteos. Ja nad olid väga õnnelikud, kui ma teadsin neile, et siin ei ole ühtegi kunstiteost. Et siin on näitus nimega 100 olumaliselt merdit ja see on kõik, see on üks teos. Et ma arvan, ma arvan, et ma ei tea, mis ma tõelisin. Aga ma arvan, et siin on see kuidagi loogiline. Et see on küsimus ka selles, et vaata järjest enam on kunstnike, kes laenavad ise ennast järgmisse töösse. Et sul ei ole kindel see, mis on mingisuguse tööpiir ja et sul et sa teed näituseks ära, siis võtad tükkideks lahti, seda tööd ära meie eksisteerib, pannakse tükid kokku järgmise tööna edasi, et sul see permanentsus võib-olla on kannanud. Sellepärast, et seda näitust ei ole, no seda on võimalik ainult sõnaotsel mõttes taasavastada, et nagu seda näitust ei ole sellisel kujul võimalik keletavasti viia teise ruumi, seda näitust, seda teost on, ma arvan, äärmiselt keeruline ära osta, nagu selles mõttes omandada mingisse kollektsiooni. Et me võime küll ütleme mingeid juppe sellest võtta, et võtame ühe selle seina ja kirjutame juurde, et igakord kui eksponeeritakse, pange üks fuusetüvi ka kõrvale ja võib-olla pange natuke teed. Aga nagu, et jah, et... Ühesõnaga, meil on nagu kadunud on ju see tervitlik kunstiobjekt, mis oli hea ja kindel ja mida oli väga hea ära panna
muuseumisse fondi. Ja ma arvan lihtsalt, et nad on eksisteerivad paralleelselt. Ma arvan, et ei ole mitte kuhugi kadunud ära klassikaline nelinurkne objekt. See on siis jah, aga nagu Laura puhul. Ja ma arvan, et need kunstnikke on väga palju ja see on praegusel hetkel sümptomaatiline või sükkane äärmiselt levinud võte. Ma ei ütle, et see on minu arvates väga huvitav. Aga kui ikkagi nagu korraks mõelda selle peale, et kuidas võiks Laura siis ühele hetkel muuseumisse jõuda, muuseumi kogusse jõuda oma töödega? Et kuidas see võiks toimida? Ta on Tartu Kunsti Muuseumi kogus olemas. Aga ta on oma varasemate töödega, video ja maaliga. Aga ma arvan, et teda on võimalik, et saab mingisugust sukest näitliku osa, mis sümboliseeriks seda, mida Laura teeb, et seda on võimalik omandada, et on võimalik 100 aasta pärast näidata, aga võib-olla see läheb niimoodi, et ütleme, et omandatakse üks see asi, mis on selle puuduve küljes üks väike asi ja siis kui sa seda eksponeerid, et siis sa paned selle, lihtsalt kujundaja paneb selle kokku ja paneb võib-olla tüve juurde või paneb, ma ei tea, paneb lauad alla või mis iganes, et see on, ma arvan, et sul ei ole ju keelatud, et sul mingisuguse muidu täiesti sirgete joontega mööda näituse saali jooksma näituse puhul, et sul on mingisugused nurgad, mis on hoopis teisiti loodud. No, ühesõnaga jah. Teises küljest, kui see on kõik üks teos, kuidas see... Aga sa oled... Aga see on... Ei, sa... Noh, edatavasti siis, kui omandades näiteks see suur maal, siis talle saab nimi kas või on title või mis iganes on. Aga keegi ei keela mul näituse kontekstis panna erinevaid sinu teoseid oma vahel kokku ja võib-olla kujunduslikult panna neile mingid elementi juurde. Et lihtsalt proovida edas enda mingisugust sinu ongu. Võib-olla sinu poolt oleks vale, kui sa, nüüd ma võib räägin iga sulle mingid asjad mõtteid või sõnu pähevannes, aga võib-olla sinu poolt oleks vale see, kui sa ütleksid, et noh, et igakord kui see maal on, siis peab ta olema suure maali kõrvel ja kuusetüli peab juures olema. Aga kui just oli samas saalis enne kuuse näitus, siis võib teise. Ja siis võib vastas kasutama. Et meil on ühesõnaga kuus kaasas kunstiostes on meil ka tegelikult alati juba täna põhiline see, et sa saaksid kunstnikult hästi detailseid installeerimisjuhend kaasa, kui sa ostatad teose. Et see on põhiline ja me ei lase ühtegi kunstniku enne neile honorari välja maksamine installeerimisjuhendit ei ole ära teinud. Et see on nagu üha sagedusel, et ei ole seda terviku objekti, vaid on mingisugused osad ja siis on juhis, kuidas neid tulevikus kokku panna niimoodi, et hea on, kui kunstnik tuleb ja juhendab, aga kui see ei ole võimalik, siis peavad sellega hakkama saama ka muuseumi professionaalid. Samas mulle minu arvates on ikkagi see, et kui sul on ka mingi 10-osaline teos ütleme klassikalisest kunstist, klassikalisest maalikusest näiteks, siis keegi ei ole tegelikult keelanud sul eksponeerida ainult üht osa sellest. Et minu arvates, et see on mingi piirini, et kui sa täiesti tahad saada seda täielik olemus, siis sa mõned selle juhendiga kokku, aga sul on võimalik ka eksponeerida ainult mingisugust detaili, mis antud kontekstis sobib minu arvates nagu liigsed piirid, mida kunstnikud panevad, et võib-olla see ka ei ole hea. Mina tahaks sellel just vastu vaielda, sellepärast, et kui sa ostad muuseumis, eks ole, ühe objekti, teise objekti, kolmad objekti suurest objektist ja paned selle suvaliselt enda mõttes kokku, siis ei ole sina, mitte enam Laura looja, vaid siis oled sina, kes loob uue asja tema asjade. Jah, aga sa võid sealt võtta selle ühe objekti ja näidad seda ära. Miks, kui see kogu teos on 100 asjast koosne? Mina oleks sellega väga ettevaatlik, eriti kunstnike puhul. Mina küll ei maks seda. Ma oleks väga ettevaatlik, aga mulle ei saa, et väga
teravam, et ma mingist seeriast midagi. Ma tean, et kunstiajaloolasena või kunstiliitsi kuraatorina on kohutav kiusatus seda alati teha, aga ma küll ei ole tõnud, et seda võiks väga kergepäeliselt. Sellisel juhul me peame olema erineval arvamus. Ma mõtlesin, et üks kindel põhjus, miks mina hakkasin nagu mõtlema installatsiooni peale rohkem, võib-olla isegi kui selle peale ainult, mis ühe pildi pinnas vajub, oli fotograafia. Ma algusest pildistasin kõik oma töid ise üles ja siis ma alles märkasin, mis seal ruumis veel toimus. Et ma varem et sain mõelnud selle peale. Siis paratamatult siis oli see kõik mu ees. Ja siis ma panin tähele, et teised kunstnikud ehitavad ka installatsiooni selle järgi üles, et nagu see mahuks foto peale üldse midagi oleks fotogeeniline. See on järgmine väga huvitav moment, mis näitab seda, et ikkagi see kaasaegne tehnoloogiline maailm hakkab juba seda füüsilist maailma nii palju mõjutama. Me juba seda keskkonda luues mõtleme seda, mis kaamera silmas välja näeks või üles Facebookis välja näeks või ühesõnaga. See näitab jällegi mingisuguseid protsesse, mis väga-väga jõuliselt on toimumas praegu. Ja näiteks kui Viinis, kui mul tuttav on olnud galeriis näitus, kus võib-olla ei ole sellist igapäevast valvet, et seal juhtub tihti, et avamine on väga pikk üritus, kus on väga palju rahvast. Ja võib-olla see jääbki ainult seks näituse vaatamise korraks. Et siis kunstnikud pigem ei leia raha, et hoida mõni päev kauem seda näitust lahti või palgata keegi, kes on nõus kohapulistuma, vaid nad maksavad väga heale fotograafile, et see professionaalselt üles pildistada ja siis on need fotod kunagi siis raamatus või nende kodule, et see on muutunud palju tähtsamaks. Et näitus on rohkem pidev, kus sa saad oma kolleegidega kokku ja räägid järgmisest projektist, aga juba kunsti enam ja vaadatakse selle, et ei, kas oskad selle foto jaoks selle hästi niimoodi. Et see on päris. Usku madu. Ja üldse mitte mingi müügi asjad, et tõesti ongi hästi, et mis ta võib tiiv. Aga minu on mees küsimus, et oota, siin on see mööblikolu. Ma ei ole saanud, kui ma seda ei seeta kogu, aga miks see on seda? Mida see tähendab? Ma olen nüüd nii palju mööblit näinud, et esimese hetkel on kõrjanud. Siis on ma näen seda näinud. Aga järsku on teal, milleks ma olen saanud. Mida sa näed seal? Kolm, mööblikolu. Ma sa ei näe seal mitte mööblikolu? Ei, igal kuul. Ei, mõni seda keksin on ka. Ma kaks tükki lugesin, seal oli merest. Oli mingi kapidest ei räägi. Sa pead tõesti kohutada, ma enda mõtlema, et vana inimese peale. See on üks jälle huvitav selline vestlik, kui on Peetri kannud, et kas panna kapid või ikka. Et kui siin on viiteid varasemale tegele, et puudüved, selle osalt mulle tundus ka, et see on ka igal pool puudüved. Ja siis nende kappidega, nüüd olid mul seal lossi näitusel ja seal nad markeerisid ära selles lossis Haljava mõisa selles lihtsustatud põhiplaani järgi oli selles punktis siis elu tuba ja mina kõrtsin ette, et see on selline seksioon kapp, kus on siis mingid nips asjakised ja isiklikud asjad ja perepildid. Nii et need maalid või konaadid, mis meil olid sinna kinnitud selle kappide peale, need siis märkisid nagu just kui mingid sellist perekonna ajalugu või sektsioon kapp või elu tuba. Ja siin näitusel on tõesti see muutunud mingis mõttes nagu mingis kujunduselementiks ja samas on need kappesi tegelikult umbes 4-5 korda rohkem. Ja lõpuks, kui see Tallinnas, see kappisein, see tõesti pidi olema nagu sein, umbes maalide asemel. Et nagu hästi kihvtilt kirjub nagu mingid alpid. Ja seal nad olid üpris konkreetselt alpid koos keraamika ja nende fotodega, mis kujutsid alpe. Siis siin jah, ta on nagu mingisugune massiiv, et siin kõik kooli õpilane arvas, et kus on mingi majakas, et kuskil
keset merd sa näed. Laevu. Või laevu või... Et noh, kõik need vastused on ju õiged või... keegi neid otsib. Noh, ta on mäed, ta on loss. Kõik. Aga kui ma ütlen seda arvatud, et see on üks juhuslik mõtetu, ajutu, kas see vastus on õige? No see vastus on õige, nad lähevad enamus neist pärast näidust utiliseerimisele, nad on õige. Aga... Mul tekis ka üks seos, võib-olla see on selline poikiline, aga kui sul on see Jaapani tematika ka ja kui ma vaatan, olen Instagrami selginud, et oma sõpru, kes on Jaapanis, siis mulle meenutas see kohe mingid summi elamid või selline kirju, mis sul on tänava pildis ka, et selline nagu nii-öelda siis mingi rajoon, kus sul on täiesti eklektiline nii-öelda tänava pild paljudes majades, mis on omamoodi nagu selline maastik või maaliilisus peitub selles mingis summil elamates minu mõttes. Ma nägin seal selles mingit sellist lumikonstruktsiooni. Mina olen minu see kristall. Minu arust on see, mina olen alguses mulle meeldis, et tõesti kõige rohkem sille, selles ruumis olla, aga nüüd ma leian, et mulle meeldis kõige rohkem too kappidega ruum. See on kuidagi, ta on hästi tihke. Seal on need, see keraamika, need riiulid seal seinte peal. Seal on tänu sellele, et nad kasutavad elementidena neid seda ära visatud mööblit ja just ütleme sellest, et väga suur osa on selline nõukaaegne sektsioon, sest ta tekitab sellise, et kui see ütleme, on siiski hoolimata sellest, et siin on puud üle, siin on see mingisugune teerada ja soojus, et mis on selline looduslik soojus, siis seal tuleb mingisugune selline kodune atmosfäär, mingisugune mingid varasemad seosed tulevad minu jaoks esile. Mul on hakkanud jääb seda rohkema meeldima selle arhitektuurne vorm, mis sealt välja kasvanud. Selles mõttes seda kokku pannes kindlasti see muutus minu jaoks kultuuriks, et tõesti ma lihtsalt tahtsin nagu sellised maast laeni tugev jooni ja sirgeid. Et see kristallid seal keskel, mingisuguses koopas on kristallid, et seda eile ka kooli õpilastele eksklusiooni teeles, neil tekis selline seos kõige, et eegi üks tüdruk ütles, et keraamilised objektid, mis on hakkanud voola, tahavad sinna keskele viida. Ka ilus mõte, et seal on tegelikult need lampid peidetud ja seal peegelis, et see tuli veel lapsed ja kerge heleduse. Mulle meeldib, et see on kasutus. Seal on see kõik, nagu need riivid, need kahtid, see on kõik kasutu. Seal ei ole nagu seda eesmärk. Mulle meeldib see, et ta on vabastatud igasuguses tähenduses. Siin on nagu see tähendus on nagu äärmiselt selge, aga seal see tähendus on nii ära hajutatud, et see... Kasutuse konseptsioon tänavuga maailmas võib olla juba ikka väga-väga poeetiline, sest et meil on enam maailmas, kus kõik peab olema kasutatud. Et sellised hüljatud objektid, et mis on väga sellele maailm, väga tugev poeetika. Ja seal oli, ja ma arvan, et siin on ka see, et siin on ju on kõik, kui sa järjest paned, et siis on täpselt endasse kohtusse, kus sa arvad, et on maja järjest asja. Aga seal, ja see oli minu jaoks kõige kummalisem, ma arvasin, et mingid muud asjad saavad olema kõige keerulisemad, aga kõige kaulub, et siis Laura Laega ta sama esimene pildin seal, kus on mingi. Pidin vahel hulluks minema, et see ühte halli kapp pärjus üle, eks ma mõtlen mustakse, et lõpuks pärjusta seda uuesti kalliks. Ja nagu, et ma ei saa seda aidata, et ma saan mingeid nõuandud anda, aga et see on puhas geometriline kompositsioon, äärimiselt abstraktne, et nagu... Noh, et seal ei ole võimalik, et ma lähen ütlen, et see kattab nii-öelda, et ma saan öelda umbes, et ma tahaks näha mõnda, tahaks nurkasid rohkem näha, et ta ei oleks võib-olla nii sirge, aga nagu
et sellega ta mässas nädal aega. See võttis kõige kaua. Ja no, kohe oli teada, et see kapp jääb mingis mõttes ka galerii seinale funksioneerida. Tekstid tulevad sinna peale, et tekstid on natukene magusad või see, mis ma seal Jaapanis kirja panin. Sellis mul ei tuleks siin Tartus. Vahepeal oli võib-olla mõte, et on kohaliku midagi kontrastiks ja ära segada siis erinevad lood, aga selleks võib-olla liiga süngeks, et siis ta oleks olnud täpselt see sama, sest koledad kapid. Aga nüüd on nagu nendes koledade kapide veel koledamatel taga seinadel on siis peaaegu magusad vaated aknad kuhugi Jaapanisse. Ma ära ütlesin, et Tartus on inspireerida poeetilise tekste looma. Kuidas nii siis? Ma ei, no siis tuli nagu väga morbiilne inspireerida. Mm. Ma eriti ei liidata, et ma ei saanud. Ma tahaks veel meil küsida, natuke võrgitseda selle rabatee kohta. Kas te mõtlesite natuke niimoodi ka, et see näituse külastus võiks olla umbes nagu RMK raba rajamine? Et sa näed nagu midagi hingemalt või ilusalt, aga sa nagu sa ei astu selle turvaliselt teelt kõrvale. Et see kunstist ja loodusest saadava sellise nagu esteetilise naudingu võrdlus, kas te selle peale mõtlesite, oli see nagu oluline teile? Ma saan aru, et sa tahad nagu öelda seda, et inimene ei pääse loodusele kunagi nii lähedale ja kuidas ta ei pääse kunstiteosele. No, selle näituse puhul on niimoodi ja raba puhul on ka niimoodi, sest raba on natuke lohtlik, kui sa astud sellet lohteed, siis sa võid sisse valida. Et, no lohtlik, aga mingiselt natukene hakkas nagu intrigeerima see võrdlus, et meil on Eestis ju nii palju inimesi, kes hindavad seda looduselamust, aga palju vähem inimesi, kes hindavad kunstielamust. Et kui me suudaksime nad kuidagi kokku viia ja tegelikult näidata, et vaadake, et te saate võib-olla seda, millele sellelt rabamatkalt saate, te sa võite saada ka muuseumis või galeriis. Ma ei tea, mida inimesed lähevad rappa otsimise, aga sa mõtlesin, et see on nagu küsimuseks. Mis on lähedalt sinna, aga võib-olla äkki nad võiksid saada midagi sarnast ka näitusel. No, ma arvan, et inimesed lähevad loodusesse loodus nautima. Meil ei ole vaja seletus selle jaoks. Nad vaatavad, et see loodus on ilgus, meile meeldib seal olla, seal on pärast tööd nii edasi. Ja meil oli nagu, et meie eesmärk põhimõtteliselt on see, et see näitus on, nagu ma täna Laurale Facebookis kirjutasin, kus nad 10 miljonit korda küsis, et mis selle näitus on nüüd teha. Ma tegelikult olen seda ikka väga pealt küsin. Siis ta mõtlesin talle, et see näituse nagu eesmärk on see, et külastajal oleks siin hea olla. Aga see on nii väga saada. Ja, aga siis ongi see, et kui nad lähevad looduseks, loomulikult, et sa võid, kui sa saad teada, et mis on selle liini nimi või kuidas geoloogiline või geoloogiline protsess toimub, et sa saad mingisuguse lisanaudingu, aga väga palju ta viisab sellest, et see on lihtsalt hingemalt kultiivus. Meil ei ole midagi rohkem vaja. Siis nad tulevad kunsti saali, kus peaks piisema sellest, et sa jalutad siin ja et sa vaatad neid vaateid ja sa saad mingisuguse elamuse, aga nad hakkavad kuheselt, nagu mulle on kohe kõikas küsimus, mida te tähendab, et mis see siin on, kus see on? Seda ma tahan teada, et kui äkki ütleks inimestele, et aga tulge siia samasuguse tundele, nagu te lähete loodusesse, ärge küsige, lihtsalt laske selle keskkonnale endale mõelda. Et tegelikult
see töötas. See võiks töötada. Ma loodan. Ma palun, et iga kord kui küsitakse midagi, siis ma palun meil edasi öelda, et vaadake seda kui loodust. Aga miks mitte? Kas sa Laura ise peas seda looduseks? Või noh, mulle tundub, et see tegelikult ei aita millegiks kaasa, kui mu käest küsitakse, et kas see on laudtee, et kas see on rabatee või see on see mingi teine või kolmas. Ja kui ma ütlen jah, või kui ma ütlen ei, see on hoopis selline. See ju tegelikult ei anna, võib-olla see annab meile kõik juurde, aga mulle tundub, et oleks muidugi tore, kui nad kõigepealt vaataksid ja siis ja rääkida ka alati. Minu lõpul, et see Laura nii armas, mis ka ütleme veel niimoodi, et kui kusib teose, see tegelikult tõesti ei peagi selle sõnades ütlema tema. Siis ta on visuaal, ta mõtleb visuaal ja ta ei oska, ta ei pea oskama. Ja mul on kogemust kunstik, ja niimoodi, et enamus kunstik, kes räägi hästi, räägib, et kõik on kunstik. See räägib just parajasti, nii et teha. Ma tean veel põlgida enam. Kes on mingi sõnaosaus, on Enn Põldus, kes vaatavad selle, et on hea kirjanud, et on hea kunsti. aga kes näiteks Margiot, kes sinna lõpetavad kõrgkooli ja peavad midagi seletama, et kes professor Margiot, näiteks sõbis taugidega tabilid sõnu väljuma, et kui hea kunsti tegi ja olen. Ja peale selle, kui nad räägid osavad, et saadus kasjamas, ei saa sustuda. Kunstikud ei saa tegelikult. Üks õige kunstik, on väga harva, ma ise jagavad oma kunsti. Aga see on väga tore, mis asja räägis. Minu on, kes tahtsid küsida selle raja kohta, kas see on mingisugune kujund ka siin sees või? Räägis see mingi ligetist viiks siis või? Ei, tähendab, see on, ta on isegi kujund. Aga siis sa tuli välja või? No, siis on pead midagi jagama. Ei, minu on see raja meeldi vastu, et minu on oma kontseptsioon selle rajale. Ja miks see ma üldse olen selles näituses, mul väga see näitus võib välja arvada, et noh, nii küsimused, mis on, et tuleb välja, et ikka kõiki meil ka. Ma ootasin selle. Seda koostust ei ole. Üldse on kõik meeldib, aga kõik meeldib, see oleski ka kõik meeldiks. Et see, noh, mind ei veena, mitte viski kontseptsioon selle mõõde poole. Sest ma olen nii palju rämsa näinud, et lihtsalt ei suuda, kui väga piigutan, siis meil mõõde peale on üldse. See on võib-olla selle põlgkonnade teema, et kui mingil põlgkonnal seostub selle mööblida mingi teatma väärast, millal või on selle peal nagu... Ei, no see on see nagu arva mööblimoodi. Tõesti, me kodus on see ka, me enam ei ole, mitte see mina. Ei see, aga kui ma olen lihtsalt, ma olen näinud räpsu palju. Täna näetust, kuigi ma ei ole palju käinud, aga see on. Aga... Minu sest ikkagi ta on siiski, ta ei ole nagu aurapesinat puhteks. See on väga maitsvalt kohad, et näiteks seal on üks marmorit imiteerid kleepeka selle kapi peal. Kolme. See on parem kui vaatame. Need on valitud kapid. Siis ma olen järjest kaudu. Tuleb kohtustada. Kunstnik on ikkagi valinud, et ta on mingi mõte on ta seal sees, tuleb siis natuke võib-olla nuputada rohkem või pingutada rohkem. Ma võtlesin ka, et see Mikro, et sa rääksid palju, et mulle tundub, et ma hakkas tundma, et sul tõesti ongi mõte sees. Siis on hea. Ka nagu, ka meile ju ei... Ma ikkagi loose mul vist ei saa seda olla, et sulle meil. Nagu, et seal üldiselt ikka üldiselt ei ole sellist olnud. Nagu või on, noh. Ma ei tea, on inimesed, kelle üldse loodus ei meeldi. Ma olen enam loodused. Ma tahan loodusenda ja loodusenda. Aga ei, päris palju on suhtes nendades inimesi, kes ei taha üldse loodusest kuulda. See on hirmutav ja võõras ja nii edasi. Aga mina just mõtlesin, et see laudtee võiks nagu olla see vajalik siil nende inimeste vahel, kellele loodus pakub elamust, aga kes veel kunstiga ei suuda seda ülekaamalt teha võibolla. Et see võiks olla nagu selline hea siit kunsti juurde. Selline sümbol või nagu metafoor. Jah, see on mõte, et läheb, jah. Ma läheb
jaoks oli oluline see, et see on, millest me vist ei ole praegu konkreetselt rääkinud, aga et näha, kuna see on tema, nagu see näitus, et see on kaks ust, et sul ei ole, et kui sul on ühe usega näitus, siis sa saavad väga lihtsalt määrata selle, kuidas see praegu tuleb kulga. Et nagu, et sul on mingisugune, noh, et eeldatavasti sul lähevad ruumid, on ju, mingisugune konkreetses järjekorras. Aga kui sul on kaks ust, siis sul on väga keeruline määrata seda, et niukene on alguspunkt. Ja siis oligi ainukene võimalus, kuidas seda lahendada on see, et sa mitte ei määra seda, kus on alguspunkt, kus on lõpppunkt, vaid sa paned paika selle trajektoori, mida mööda kulgetakse läbi selle ruumi või selle kogemuse. Ja see, et ta mingil määral see ongi markeeriv, mingil määral ma olen proovinud just nimelt, nagu ma enne mõtlesin, et me proovisime leida neid mingid üksikud, et sa teedki neid vaateid. See on see, millest Matthew Post oma artiklis kirjutab, et näiteks ütleme, väga paljudel puhkudel looduses kõndija jaoks ei olegi kõige olulisem võib-olla see loodus, vaid siis, kui sa jõuad selle vaatekauni kohani, kus sul on silt, kus öeldakse, et siin on vaatekaunis koht, ja siis sa pead, siis sa saad aru, et sa oled õigesse kohta jõudnud. Et noh, et me ka saime aru, et me peame tegema mingitesse kohtadesse neid vaatekaunid kohti. Ma vaatan, mis ma veel teie välja. Noh, sul on teha palju, nii viss, kui teistud on.
See on üks artikkel veel. Aga kui sa tahad appelleerida küsimust, siis ma ei tea, Laura, mis sa arvad, kuidas muidu... Kuidas praegu on noored Eesti mõistnikud, kuidas need töötingimustel on? Kas on hästi või on valesti? Ja kuidas see mõjutab seda mõistmise? Ja edas tingimustest nagu võrsutu kasvab. Ja nüüd ka alati keegi otsib ateljeed ja et see tööruum on tihti see luksus, mida saadakse vahetult enne näitust endale lubada. Et see jõudnud on kindlasti kunstnikel omavaheline oluline teema, kui võrreldakse, mis raha eest keegi muskub nagu leidmine, sest tegelikult see lõpebki nagu sellega, et sa saad selle, mis võimalustus antakse, see tegelikult määrab vähemalt poole sellest tööprotsessi välja nägemisest ja ilmselt siis tulemusi. Mulle on lihtsalt see, et mina suhtlen sellest, või mina olen nagu pärit sellisest ringkonnas, kus on nagu hästi materjali keskne kunsti tegemine, see põhiline, aga nagu sina väitsid, et laptop on nagu kõige tüüpilisem ateljee võibolla täna. Ja mul endagi on mingid sellised perioodid, kus ma lihtsalt vastan kirjadele ja kirjeldan oma kavandit. Ja mina oma testiga mind lihtsalt hakkas huvitama see, et kuidas nagu muutunud tööinimused mõjutavad mõist ennast. Et vanasti veel nõukogude ajaga tegelikult oli see hoopis teistmoodi, et kuna kunstnik oli riigile vajalik, siis oli talle vaja võimaldada ka tegelikult head tööinimused ja see tähendas tihti peale ka eluaegsed ateljeesid. Ja kui sul on eluaeg ateljee, siis sa sisustad selle detailideni ära ja see on sinu keskkond. Ja see loomingi, mis seal sünnib, ma kujutan ette, et ta on ikkagi teistsugune kui see loomingi, mis sünnib ateljees, mis on üritud võib-olla 8-3 kuuks. Mida sa ei saa selle ajaga enda oleks teha välis. Ta on hästi praktiline. See on koht, kus sa saad hoida oma, kus sa saad võib-olla lõmendit aru saavile tõmmata ja hoida kooled ja või maale, värme, asju ladustada, töötada, aga siis, kui projekti lõpp on käes, näitus on avatud, siis sa hakid jälle ennast kokku seal. See on mu lemmikmoment, kui ma saan ateljee, võib-olla see on ka kõige periood, siis võib-olla see on ainuke kord, kui ma saan ateljee korda, siis sellest on natuke kahtis ära minna, aga mõnes, kus ma olen lemmikuma meelda, kui ma kõik asjad kaput, kui ma lähen ära. Sest see on, noh, tihti siis nagu, sa nutad, sest sa pead mingitele sõpradele head aega ütlema, aga midagi selles on nagu väga nautitavalt, et lihtsalt siis, noh, mingid poolikud tõhis jõudnud välja, sa siis pead ära viskama ja siis sa hakkad mingi kuutega. Aga tegelikult see välja kolimine on ka meelda. Et see on nagu asja teine pool, et võib-olla ei tohi üldse nagu nukrutsele kaasa tunda mõistlikele, mis on töötava võrdistes tingimustes. Teiselt poolt on tänu sellele palju vabamad, mobiilsemad. Et ma ei tea, kuna sina valisid, kas selle nõukaaegse turvatunde, aga selle, et sa sõi kuhugi oma riigi piirist üle poole liikuda, kui selle praegu kakimuse, aga sa oled nagu vabam, sa saad hästi. Su elu on hästi ja maate. Kui sa saaksid välja? Ma mõtlen, et väga raske mitteks ka sellest maalimus, et mütsi peast ära võtta ja kohe hakkab teist muudesse tegema ainult. Minu mõnes, see on põhjus, miks ma muid asju hakkasin tegema peale maali erial lõpetamist, oli see, et ma olin uues hõgis ja ühtegi sõpra ei ole, siis leia ise tee kunstitarvete poolt ja vaata, mida sa saad koju jaksed kanta. Et mulle see on tundunud umbes 10 korda raske, 10 korda võib-olla seda protsessi ette tulnud selle 5 aasta jooksul. Kui see on tundunud 10
kümme korda raske, siis ühel hetkel juba ootad seda, millal on veel see tuleb. Et võib-olla, et see ei ole enam enese piinamine ka, võib-olla tõesti tundub, et mulle meenib see. Sest et noh, lihtsalt ma olen selline, et nagu ma ütlesin, et ma tahaks seda näiteks kohad edasi teha, aga siis see on ainult käsi, mis tekitab selle momenti, et sa paned seda ukse kinni. Nii et tegelikult sa valisid ikkagi selle elus. Jah. Aga kuidas sa ise suhtud sellesse, et ütleme, sellest konkreetsest näitusest pärast näituse lõppu üle poole kaob jäädavalt? Mitiliseeritakse. Ma ei tea, sest teine variant on see, et tuleks minu juurde Tallinnasse. Aga elus on ikkagi, et sa viskad ühe asja ära ja siis nädala pärast sul tahetad selle. Ma just koristasin suvel Tallinnas, seal kus see ruum sai täitsa ääreni täis ja siis ma viskasin asju ära. Ja siis nüüd kutsuti sinna köödelile ja siis ma mõtlesin, et ma oleks võib-olla mõnes mõttes selle instantsiooni, selle samas katse lavastatud maastiku, mis on esimene selline maastiku vähe selline, mida saab igate pidi laiali asjada ja sinna saab alati mingi ühe oksa juurde panna. Tänan ei ole. Teise asja on nii raske kokku panna. Eha, laks, ma peale kurjaks mõelda. Ma ta ei tahes seda oska. Kui ta ise küsis, aga... Aga mis plaanid sul siis tööleks on? Kas neid saab vabadada? Ei saa ka. Ei saa. Sul on selle nii, ma saab teha veel siga. Mul on nagu, noh, nüüd mul tulevad juba kataloogiga seotud küsimused. No, mis ei kataloog? Näituse sektsiooni oleme läbi. No, teeme kataloogi natukene. Teeme natuke seda ka siis. Ah jaa, mul on selline küsimus, et see kataloog, ta on ikka tõesti paks ja massiivne. Ja mul on, et ta ei võiks isegi ära. Et mis tunne sul on? Sa oled noor kunstnik ja sul on selline raamat valmis. Kas sa ei karda, et sa teed nagu kõik suured asjad liiga vara ära? Et mis on nagu alles ja mis sa pärast kavatsed teha siis, kui sa oled etableerunud vanemas eas kunstnik? Kõik sõbrad küsivad, et mis see on. Ja ma ise ka ihmatsin ära, kui ma nägin. Noh, need proofid nägid välja sellised A0 formaadis veetus, on siis mõned problemaatilised fotod olid välja printitud, siis originaalsuuruses on võib-olla üks lõik lihtsalt, et kuni teine foto lõpp sobiks sinna kõrvale välja. Ja siis ma sain umbes ainult A, nagu üks lehekülg, nagu nii suur. Et juba see ühel lehel nagu mingisuguse see mulje oli selline, et ja ei, ma veel, ei, ma olen väga õnnelik, ma veel, nüüd ma jälle nagu ei mõtle selline praegu. Aga ma saan aru, et see on mingi väga tempokas. Sa ikkagi just praegu konkureerid nagu selles osas vist ikkagi, et millisel on noorel Eesti kunstnikul on paksem monograafia, et sa arvad, et nagu sa olistad, et sa tuulirgud, aga kogu aeg ütlesid ikkagi sellised fotod, et võtame ikka suure, nii suure ja saaks nii ja ikka paneme. Ja see oli niimoodi, et kui me esimest korda läksime, see oli 60 lehekülge, kui ma siis vahepeal ta kasvas ja siis ta oli vist 160 lehekülge ja siis kui igale sai öeldud, et on 200 lehekülge. Ja siis ta vahepeal läks 280 peale, nüüd me saame 264 peale alla. Ma ei tea, kuidas see kasvas. Aga ma ei saa, kui tuuli ütles, et pildiblokkid on suuremas, ma ütlesin, et on ilusud pildid. Ja mina ei tea, sest tuuli on väga huvitav, kui ta oleks suunas, et näed, et praegu see blokk on väga hea. See on väga hea, aga siin see kolmas, et see on nagu nõrgaks, et otsi veel pilte. Siis nagu sai juba asja uuesti pildistatud. Ja tõesti, mingid sellised seeriad, mille juurde ma aasta pärast enam tagasi ei läheks või ei kutsuks kedagi.
tõesti sai professionaalselt mõned vanemad asjad ka üles pildistatud ja kõik, noh, nagu mul on asjad kuskil nagu kuhjatud, et mõnda asjad tuli ikka tükkaga taga otsida ka, et ma tean, et ma ei saaks neid pilte enam kokku. Ja mõned asjade puhul, mis seal, mõned asjad, mitte kõik, mis seal mustvalget on, nende puhul oli küsimus sellest, et meil ei olnud piisava kvaliteediga pilte saada. Et mõnes mõttes on see selline riib oleks ja teiselt poolt jah, et oli ikkagi nagu tark ja hea mõte kasutada tuuliga koostööd ära, sest ma arvan, et tuulina on ikkagi ka tegemist praegu ühe huvitavama ja korema kunstiraamatute kujundajaga Eestis. Ja ka tänu lugemiku kirjastusele on see nagu formaat mõnes mõttes nagu saaks tavalisemaks ja linnaks, et noorkunstnik võib ka teha retrospektiivse monograafi või kataloogi või raamatu oma loomingust, et ju eelmisest aastast on kõik need näitab Saado ja Kristi Kongi ja Anu Vahtra, et võib-olla lihtsalt ajad on muutunud, et mul on jälle alati kuidagi tuleb see võrdlus nõukogude ajaga meelde, sest ma ise olen suure osa ajast ikkagi nagu nõukogude perioodi uurija. Et nõukogude perioodil oli selles mõttes see vanuseline hierarhia hästi tugevasti paigas, et olid teatud asjad, mis olid tõepoolest kättesaadavad ainult vanema seas väga etableerunud kunstnikele ja need asjad olid personaalnäitus ja raamat. Noored kunstnikud, nad võisid oma suud puhtes kõikida nendest asjadest, et nende pärusma olid gruppineitused ja gruppineituste kataloogid, et Anastas oli väga tugevalt paigas, aga nüüd ilmselt lihtsalt on kõik muutumas. Ma arvan, et on muutumas. Ma arvan, et see on ka väga oluline kättevõtmise asja, et nagu väga lihtne on teha tänapäeval veel eriti mingisugust väikest asja. Kus oleks võinud ka need kolm artiklit sees olla, võib-olla paar mustvalget pilti, trükis. Aga miks seda teha? Et nagu, et kui võtta kätte, võib-olla teeksid päriselt, et teeks niimoodi, et 20 aastat pärast asja ka jääme. Et võib-olla teeks mingi sellise asja, millest Laurale päriselt ka kasu on. Et on selline asi, mida on hea meel näidata ja on hea meel anda ja nii edasi. Et lihtsalt tuleb leida see aeg, see asja ära teha. Ettevõtmise asja. Ühes küljest, kui ma rääkisin oma sõpradest olla Viinis, kes teevad väga professionaalse installatsiooni vaate fotosid, siis nad annavad ka pisikesi raamatud välja, ongi võib-olla paarist projektist, aga see, mis Rida Peeter siin ajas, et on kolm tellitades see ja filograafi ja kõik üli. Ja ma arvan, et see on praegu, millest peab olema mingi 2008. aasta artikli, miks on vaja seda, et on mingi vanalinna hariduskolleegiumiga sisse pandud, et see peab olema. Ning sulle seal peavad olema, siis on museaalne, aga muidu ei ole. See on väga luksuslik. Ei, see on ikkagi Laura kunst, mis vajab seda kõik tegema. Ja teine asja on see, et võib-olla ikkagi natuke eestlaslik on ka häbeneda ambitsiooni või tahtmist teha suurelt ilusat asju. Et isegi kui sa teed, see on natuke nagu pilnik, et tükkin viidu välja esile või midagi sellist, et see rahvuslik mentaliteet pigem nagu suurub selliseid ambitsioone all, et mis te arvad? Mõtlesin, et teeks ühe korra ära, et siis on nagu tehtud. See ei ole rohkem mõned. Aga praktiline. Ma mõtlen,
ma ise ei oleks kindlasti ka sellega hakkama saanud, et paluda kellegi väga, et ta kirjutaks esseest ja kui palju sa pidid siis veel peale käima, et tähtaeg on vast ja tähtaeg oli kuu aega tagasi. Oli kaks kuud tagasi, et niisugused. Ja sa mõtled, see on kätte võtmise asi. Mitte sinuga. Liisa oli ainus inimene, kes tähtaeg ära võtmise asi. Tõepäeliselt Poolas käib see väga rahvast, ei mõelda, et seal on ikka, nad ei tea, mis kalender on, ma arvan. Aga minu arust oli hea ja minu arvates on tekstid annavad nagu juurde. Ja ma arvan, et väga oluline on see, et see on see varasem. Ma arvan, et äärmiselt oluline on see, et see kohe alguses sai vastu võetud see otsus, et viimase näitsu dokumentatsioon peab olema see. Et see ei ole, et kaks nädalat hiljem, et see oli minimaalne aeg, mida me saame lubada. Et kui ole vähem ei saanud enam, et trükikoda ei ole võimeline. Et praegu oleks ka, et eile kell kaks sai valmis. Aga et see on kõik see olemas, mida saaks. Sest minu jaoks oli ka nende etableerunud ja või isegi ei pea olema seda, aga nagu varasemad kunstnike puhul, mis on nii palju kirjutatud, et sul on nagu lihtne, et kui sa hakkad kirjutama, siis sa võtad need tükid, nupid ära ja siis paned nagu kokku ja siis kirjutad sinna teksti vahele. Aga Laurast ei olnud veel nagu ütleme sügavuti kirjutatud. Minu ajast tuli noh, et see oligi nagu küsimus, et mida ma kirjutan. Ma kirjutan nagu selle, millest hiljem siis hakatakse noppima. Aga minu arvates võib-olla see oli oluline, et nüüd on see tehtud, et nüüd edasi nüüd saab tsiteerida. Aga jah, et see nagu ülepoolt tegi selle tööga nagu äärmiselt nagu raskeks ja teiselt poolt hästi nagu vastutusrikkaks. Et ühepoolt sul ei ole võimalik toetuda varasematele tekstidele ja siis sa loodki nagu, ma ei tea, kaanoni, et võib-olla palju öeldud, aga mingid sa oled kaanoni, sa lood siis selle oma tekstiga, mis on ikkagi nagu pimeduses kogamine. Et mina väga tunnistan, ma olen Laurale mitu korda väärnud, et see kirjutamine oli väga suur väljakutse. Ja ma tõesti nagu ragistasin oma ajusid Laura loomingu kallal, et nagu kuidagi kumaks taha saada või kuidagi nagu see mingi keseleine, mille ümber nagu siis hakkab tiirlema oma jutuga. See on jah, alati nende kirjutajate nagu eelis ühelt poolt ja teiselt poolt rastutades. See oli väga huvitav. Meil on muusema hiilis saab olema, ma ei tea, me vist praegu seda ei uuda avalikult valetavaks, aga kunagi võib-olla on Matthew täispeak tekst, mis oli enne toimetamist. See oli hästi huvitav, et Matthew on ju nad said Lauraga kokku, ta vaatas kogu seda pildimõttel, noh, et aga ka mina olen ka kõik väga suurt osa nendest näitustest ju tegelikult näinud, mis ta on toimunud Viinis või Jaapanis või paari Prantsusmaa kuskil. Aga nagu, noh, et Matthew, tal ei olnud ka otseselt seda ütleme Eesti näituste kogemust, et nad olid Lauraga kokku saanud, olid pikalt rääkinud, nad rääkisid veel interneti vahendusel. Ta vaatas kõik need pilte, me panime terve selle kataloogi pildiblokki panime kokku ja edasi. Ja tal oli ka keelepäri järgest lauas siis kenemus, kas mis on kirjutatud, on kirjutatud eesti keeles. Ja see oli hästi kummaline, kus ta tuli tagasi ja mul see nii tohutult meeldis see artikkel ja seda, kui ma seda, mul eks 10 000 tähemalki välja. Ta kirjeldas ära. Ta kirjeldas detailiselt ära seda, mida ta näe kunstiteostes. Ja ta jaoks oli sinna väärmiselt oluline see, et see kirjeldus, see, et ta paneb paika selle, et ta mõistab seda viimesti. Et ta ütleb, et füüsiliselt seal on need oksaraud, siis on need riideripaad, siis on mingisugused sellised geomeetrilised objektid, võib-olla maalid, mis kujutavad sellised asju. See oli hästi huvitav.
meenutas mulle mingil määral ütleme artišoki biennaali, kus on see, et sul ei ole seda teost ei ole ja nagu igaüks mõtleb peas, et millukene see tulemus võiks olla. Ja noh, et mul oli see tundus, et nagu, et mul oli ütlen ruumist üle niimoodi, aga mul tundus, et kuna meil see fotomaterjal on olemas, siis ma saan seda nagu julmalt nagu, ja tõnneks oli nõus sellega ja noh, et lõpptulemus on väga hästi olnud kokku. Aga mulle tundus, et see oli väga huvitav nagu lähenemine taolisele kirjutamisele, et see kirjeldab ise enda jaoks ära selle, mis see kunstiteos siis oli. Nagu, no, tõesti, see oli väga huvitav ja see, ma oleksin hea meel, et ma olen täispikkadeks, aga tõesti oli üle kahe korra pikem kui ülejäänud artiklid ja isegi praegu on kõige pikem kataloog üleksti. Ta just kui pidi kirjutama ju niikuinii materiaalusest, aga siis ta võttis teemas abstraktsikust, aga näiteks kirjeldustest, see oli tegelikult kõik olemas. Yeah. Ma ka imetasin, see oli võib-olla ainult kaks imepisikest detaili, kus siis oli siis ühe sellise puutüve asemel tegelikult laud ja et peab võib-olla traadi asemel nii, no sama. Ta oli just kui luubiga käinud. Ma ei saanud aru, kuidas ta isegi põhimõtteliselt taas lavastas selle, kuidas mina teda hiidnen, sest ta minu mõelest ta nagu ütleb, et sinna on pandud ja mina panin selle. Ma ise lugesin seda nii, et ma nägin seda, kuidas ma ju tean. Ja see oli, et see oli nii täpne, et kuidas on võimalik täppi panna ja mitte eksida. On see veel tarkuvisimus? Jah, aga vaatame kõigepealt, mis on ise lõpunud. Või on see midagi lõpuküsimusega? Ära siis lõpuküsimusi raad. Ma küsin vahepeal ja just. Jah, kas kellegi on küsimusi? Siis on ikka piisest nagu. Sul ka ei ole? Ma olen ka nagu kuidagi niimoodi, me oleme kuidagi suutnud katta enamus teemased, mille peale ma püsis mõtlesin. Aga ma võib-olla tahtsin küsida. Mis võib patenud? Mis pärsab? Krüüm. Ma tähendab selle puidu. Ei mõtla küll. Kas on juba siis? Ka on väga mõtla mõtla. Selles mõttes on täiesti tavaline lõuad, täiesti tavaline maal, aga ta muutub sellises suures formaadis mingis mõttes väärtusetuks seinaks või tapeediks. See on väga ilus on kriisis. Ei ole väärtus. See oli tegelikult üks asi, millest ma rääksin päris pikalt laulaga. Suvel, kui käisin Laura Lateliers külas ja siis ma ikka istusin seal väga kaua, selles mõttes olin täna lõpus piinasid siit Lateliers. Ja siis sai ikkagi detailina nii lahti vajatud kõik, et miks sa krüül, miks mitte või, mida annab krüül nagu sinu tööprotsessile juurde. Ja äkki sa natukene valgustad seda, et ta krüül on eks ole kiire, kui ka kiiresti, aga teab kõige paremini. Õli on aeglane, kui on aeglaselt, me saame seda lõpetada kiiresti, jäsmega, ta on hästi erinevalt. Ma olen teinikalt ka oma olemuselt ja tulemuselt ka. Nende kollaaste puhul jäämiselt see kiirus oligi võib-olla see põhjus, miks ma maalisin eraldanud lõuandid nagu paberid, et me ei kasnud neid raamile, et ma olisin mustrid, mida ma siis viisin tushi alle ja jälle tegin selle lõuandi pehmeks uuesti ja siis selle tõmbasin sirgu ja siis ta oli selline maha kukkuvad värvitükkid olid järgi nagu seal on selle ühe kristalli südamus või et siis et sellega saigi siis nagu paperiga ümber käia ja selline noh, võib-olla paari päeva töö võis olla siis selle ühe kollaaži lõpetamine, aga see on siis tushi alle jäänud. Jah. Kõik restauraatorit mõttavad. Aha, ma olen seda mõtlemus.
mõelnud selle peale, et Eesti mõiste ajalos ka mõistlikud jagunevad kaheks. Ühed, kes tahavad kiiresti töötada, teised, kes tahavad aeglaselt töötada. Vanslaik, ma näiteks tahtis kiiresti töötada. Oli küll, tegelikult tahtis nagu maalikunstnik ka olla, aga tegelikult ei kannatanud liiga kunagi. Ta oli olnud kannatust oli ülimaali jaoks ja siis ta võttis pastelliiks kiiretehnika. Võib-olla Ado väga natukene samal, et ka seda sa olid temperamendiga, et kui sul on idee, siis peab kiiresti saama selle ära teostada, sest muidu sul käib kett maha või midagi sellist. Kas sa arvad, et sa oled pigem kiire? Kas see on sulle oluline, et sa saaksid kiiresti töötada? Ma ei tea, kas paar kund on tänapäeval kiire. Et neid suuri lõuendid ma hakkasin suvel. Ma olin, et no küll kõik jääb akrüüliga, see on palju kihte. No see selleks, aga ma mõtlen, et ma õppisin ju koolis, ikkagi õlimaalisin Tartu ülikoolis. Aga siis hästi lihtne põhjus, et mul tekis õnda allergia, et kõik oli pillid üle näo ja kätte ja siis ma siis õppisin ümber ja akrüül oli mulle väga lave ja igav ja ma ei saanud neid värve kätte ja ma ei saanud tekstuuri ja seda tundlikust ja neid pintsli lööke ma ei saanud. Aga seda kõike ma siia maani ei oska üliga teha. Aga siis 2014 aastal, kui oli see lossi näitus, siis ma tegin seal veebaasil õliga ühe maali seele, mis siia maali kuivab, sest ta oli nii maksult. Siis seal ma tõesti nautisin seda, sest ma isegi natuke maalisin selle õlivärviga nii nagu, või ta oli minu jaoks nagu savi natuke isegi, et ma kohe meelega jätsin sinna sellised paksud joonad. Et reisides jah, seal üks koht nagu vahepeal oli väga nätsu moodi muutunud, sest et ta lihtsalt oli ikka veel märge, ta oli juba ühe pakke kine nägu täpselt ja siis iga kord siis jälle oma et sellisteks reisideks need maalid, et selline tehnika hästi. Ei ole alati sobi kuigi võib-olla need olid näitus juba tõige paremad maalid jällegi. Aga maad see elustiil tegelikult õlimaal ei soovi Eesti kogu ka varustamises. Mulle meeldib see, et Laure jaoks tal on see meeletu vajadus mingi faktuuri järgi, et kui te vaadate kas või nende ekraanide tagumisi külgi, mis on halline, seal on see faktuur, tal oli see äärmalt oluline, et see on proffseina, et sinna tuleks see faktuur, et nagu seal rippub maal, mis on see Atma Orvas, mis oli meil kõige viimane, mille me panime ruumi paika, meil oli kõik muu paigas, tal on tegelikult aknast vaadanud vaine väljast. Ja nagu me lihtsalt panime siia, sinna, mitte kuhugi ei lähe, ta tundub juba nagu liiks elemendina, aga samas ma tahaksin, et ta oleks sees. Siis mingi hetkes, et see tuli ja absoluutselt ei ole probleemi sellega, et tal on see takumine külg on nagu nii-öelda saali pool. Või siis kas või nendel, kus on ju ennem seda, kui ta vaatas seda rohelist, mis seal ripub on, see on roheline. Need see on mingi meeletu arvan kihte, mis siin on, et tuleks sellised see rohelisus ja need siin ka hongad tuleksid sisse. Ja samamoodi kappide juures üks sein, meil on ainult faktuur, me jäänud järgi sellest, et seda on 58 korda ülemaanitud aina. Et nagu, sa oled keraamik. Keraamikud ütlevad, et ma olen keraamik, et nagu maalikunstnik. Kui on nüüd igalt rääkinud küll. Mina ma ütlema, et mul oli Auraga väga meeldis koostöö. Mulle meeldis see, ühesõnaga ma proovisin mitte väga palju sekkuda ja ma proovisin olla abiks. Ja mulle
ja mulle on, mis mulle kõige rohkem meeldis siis, kui ma näin seda katselavastatud maastiku näitust. Mulle meeldis, et seal ka, võibolla kõige rohkem meeldis, et kaks enemet. Üks oli see, et üks uks oli kinni pandud niimoodi, et sealt paistsid maalid väga küljed. Mulle meeldis see, kuidas see välja nägi, mis on ka põhimõtteliselt siin peetis igal pool. Ja teine oli see, kus tal oli see mingi võre struktuur, kuhu oli ilmselgelt keeratud liiga palju kruubisid sisse. Neid ei ole sinna nii palju vaja, aga see nägi nii hea välja. Ja mulle meeldib see, et Laura teeb kõike seda, nagu, et ta puudutab kõiki nii asju, et ta ei ole liiga seda lauda siia konkreetselt kruvinud, aga peaaegu. Et nagu, et kõik, igal pool on mingisugused tema need käed küljes ja see tekitab mingisuguses selle väärtuse, selle, et ta ei ole anonyymne, et ta muutub, millest muus, kas või need samad puutüved on üle värvitud, kas te saate aru, need puutüved on üle värvitud, lihtsalt nagu... Vaata, mis on üle värvitud? No siin olid see, mis on harvester. No harvester mõnedes kohtades, kus kohas olid vigastused, need on üle värvitud. Aa, üle, üle, kohas, meil on, mis on ära. Protsess, kuidas me seda lõpuks selle kõik siia saime ja katalogi saime ja nii edasi. Ja mulle meeldis ka, sest alguses mõtlesin, et ja küll ma olen Peepiga teinud ühe näituse koos, et Peeter kureeris Tallinna kunstijoones Tartu kunstinäitust ja siis seal oli see mets siis esimeses versioonis väljas. Ja aga meil suhtlus oli väga, väga harv, et ma ei saaks öelda, et me oleks väga tuttavad või midagi. Ja siis, see on nii hea tunne teha näitus koos kellega, kes teab peaaegu igat tööd üldse sellest ajast, kui ma arvan, et nüüd kunstnikuseks hakkama, et nüüd on kool läbi. Et ei ole vist ühtegi mingisugust detaili, mis on tähendusrikas, milles sa ei tea. Aga kas nüüd äkki on see juht, et sul on midu raad? Ei ole. Teisega koostab teha, no? Et Petsi ja Veebi suudab paremini. Ei, ma ütlesin juba ohvile, et me leppisime kokku, et me ei kureeri. vaatame, mis saab. Laura, kus sa nüüd järgmisele, et siis Viini või Tallinnas? Ei ole kööle järgmine, tuleb gruppi näitus, kunstijoone galeriis kõigepealt enne kööle. Ega ta mis kööle, kööle on nii palju aega, see on maini saada, soh. Eesti plaanid on. Aga aitäh Liisa, et sa valmistasid. Aitäh Liisa, terve ürituse. Aitäh Laura ja aitäh teie kõik siin viitsisite kuulata nii pikalt seda, kuidas meie sealt rääkisime. Aitäh!